Episode 6 ibár mazé añára Arkanor baccá ókkolor tarikóre age baráiyoré ziín baccá ókkol accíl, híinor uore nozor dhaliyum. Gelde episode 5 or mazé añára sailám de 1404 or mazé Bormár raza Minkhonge Arkanor raza Narmakhila Minsomun loi larái baade Arkanot kobza gorí Anurátháre Arkanor gobornor banai dil. Yar baade ki ki óiye, aiyó age sai. Arkanot kobza baade Minkhonge nizor fuar hamoré bicí fosón goijjé. Ar ítare aiyédde baccá banaibálla plan banaiyé. Minkhongor wozir Minyazar mocowara mutabik, Minkhonge Tarabiyar fua dhoóñr guáre gobornor banai mukabelar takot deháibálla Minyor ikká Kalet di feçáiye, ziyán Monipur bodharor ikká ekkán riyasot. Minkhonge hítar bái Thidátore hín tin dáfaibálla uttoror gúrassóri larái goré dé fóuji ókkolor komandar ar Sagaingor gobornor banai di feçáiye. Yar baade baccá Minkhonge nizor fua Mini Kiyosore nizor waris banai diyé. Ar hítar cádi sasato bóin, yáni kazen Somin Lo loi gorí diyé. Minkhongor ham yían loi ítar bái Thidáte ítar fúañtin dúka óiye dé yían báfi felaiyé. Báiye Minkhong loi cíkayet goijjé. Minkhonge báiyoré dóri ziyólot dito saiyé. Kintu Minyazar mana goijjé dé étolla eri diyé. Thidát hín tin fóoron dáiyoré 1407 or mazé Pegu giyé goi. Pegur mazé Raza Deritor húkumot accíl. Raza Derite Arkanot kobza ói baade hotá yían zani loil dé ki, ya abar baccáhator nicána muthé Pegu. Hétolla Raza Derite karwai goríbar fesla goijjé. Raza Derite fóoron Thidátore tákibálla zaga diyé. Yían zani baade uddake Raza Deritor ekcon yían ek dhoilla mikká laráir elan mana zaibou. Raza Derite 1403 or razinama, yáni egriment, báñgi felaiyé. 30 háti ar besin zañs gañçar kostomor cíyar awar ikká di feçón bon gorí felaiyé. Hé cómot Minkhonge Arkanot nizor kobza fakka goríbálla nizor zérfua dhoóñr gua Saopi Céntare Anuráthá'r bou, yáni waif, ar boro wozir boni baccár modot goríbálla di feçáiye. Ar uggúa safarot yar Thailendor cóor Chiang Mai di feçáiye. Ar 1408 or cúrur mazé adfura moksódore fura goríbálla manúic Caina di feçáiye. Marc 1408 or mazé Raza Derite Arkanot hámla goríbálla fóuj di feçáiye. Ar Awa ar fóujore mukammal gireftar gorí felaiyé. Raza Deritor fóujire uttorot buá gorái diya gil. Awar fóuji ókkole Pegur torfóttin foila hámla ói faribó dé yían acá ar ummid no goré. Hétolla Raza Deritor fóuje hámla gorí Awar beggúnore gireftar gorí felaiyé. Ar Awar torfóttin honó modot di feçáibar agottin Epril 1408 or mazé Pegur fóuje Lenguitot kobza gorí felaiyé. Raza Derite Minkhongor zamai Anurátháre kotol gorí diyé, ar Minkhongor zérfua dhoóñr gua Sopet Céntare nizor rani banaiyé. Minkhong bicí guccát accíl, hétolla zóror mousómor forwa no gorí fóujore Me 1408 or mazé fura dui tin kulottin hámla goríbar hukum diyé. Larái híbar mazé nize yó hissá loiyé, ar 26,000 fóuj, 22 gúra ar 100 hátiye yó hissá loiyé. Lékin Raza Derite nizor fóuj loi furafuri jowab diyé. 1409 mazé Mingkonge arek mottó hámla goijjé, lekin íbattó raza Dheridor fóuje furafuri juab diyé. E mottót boóut fóuji, háti ar gúra ókkol mari félaiyé. Ar baki accíl de híino kobzat gorí félaiyé. Laráir moidanor mazé Mingkong adde raza Dheridor amna samna hátir uore óiye. Raza Dheride Mingkongore háraiyére Mingkongore wafes zaibálla mojbur gorí diyé. Lagatar duwá laráit hári baade Mingkonge nizor fua dhoóñrgua, yáni Mini Kyawsware militrir boro banai raza Dherid loi bodla loibálla toiyar goijjé. Mini Kyawswa yó bicí guccát accíl kiyólla ítar maa ar bóin duní zon raza Dheridor kobzat accíl. Aiyédde 5 bosóror mazé Mini Kyawswaye laráir toiyari goijjé. Ahér 1410or mazé noya monsubá loi dorjar híkkattún Irrawadit hámla gorí diyé. Larái íbar mazé 7000 armi, 600 gúra ar 40 háti ar fúañti neviye yó hissá loiyé, 7000 armire dorja far goráibolla. 1411or mazé Mini Kyawswaye Arkanot hámla goijjé, zeçé ítara kamiyab óiyére raza Dheridor wofadar ókkolore niyalaiyére nizor komandar ókkolore bua gorái diyé. Hé cómot raza Dheride ar 1411or bariccá mosóm baade Senwei loi uttoror híkkattún larái cúru gorí diyé. Yián saiyóre Mingkonge Mini Kyawsware Arkanottún wafes matai félaiyé. 1416-17 fuán Mingkonge raza Dherid more fuán ar honó fóuj Arkanot de feçái nofaré.